Hello everyone, nongno bebakno hambai, ani vlog nai tongmani bai, tai nongno lamsao. Tabuk hwnkhe chwng chini motha tini rehearsal tongo, hwnkhe chwng thangwi tongo tabuk, Regina bai, bono naisingwi, chwng soman khe phaichalaikha. Hwnkhe tini Kailashaharni sir songbo phainai, chwngno phwrwng phaiya bai. Chini team rokno hwnkhe phunuk anw ang je mansak. Hwnkhe chini tabuk chwng tini khe sarik rokni simi se chwng phaisio. 2tani simi, 2tani simi, kanjri. Kokhai bai bera khe strai. Khaisrem khai charan bai kasarang kha. Chini tata somra. Tata kotor bo hwnsa bini bumung. Kwrai khai rai ses. Koyang kwrai khai ako haurak tora. Kochano mai mi soi char nai ja. Nai te de. Wa, chini video nai phan totoi. Agaya. Wa, wa, wa. Ma daurun phaji sa. Khaisrem togo khai. Tongo. Hu, koka sanai nai di. Mwswk kwthwi phano sokjak janai gadi. Ata puri khai purnai, yang mwrwknai. Kwrwi. Piri tan, mostin. Agartala ni phai mostin. Naidi, are pa. Khaisrem ja, twi cha. Khutui rok sokha. Hingka. Musa nasingmani pairang sraban. Tongjakha. Hambam. Are ba, kurum bai kha, bebak no hamba. Ba. Dong phai, wng khai da. Wa, khaisrem no. Mau seprak jang jang thoro chaya ni aram khaya. Kro, kos khorja jakho. Yang ba, ang kro. Kok khorja bai kha. Chena se khorja bai na. Khorja bai kha. Khorja di bakha. Dai, dai, dai. Ma, usung khorja chak nai thong nai thoko. Ulta de na. Piyaj de ran kha. Brema na. Rusun chamare bo sa hamu ko piyaj de ran kha. E bira brema nui cha ko. Mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Sol, la, ti, do. Mankha chwng chini suyan bai notebook. Ma, free wngya de? Free wngya de? Free wngya, aro swijak o ko. Chamung mankha tabuk khai naidi. Mangso, tok bahan, mui jawar thwi twi. Mamo se college ni sok phaiman. Mai chanai tongo. Yang onyo ma mwchangwi tong khe sa se. Khai hon di. Singai nukkhana college dress chumjak, hwnkhe borok hwnkhe college bai waisa direct haphaikha church o. Aboni bai borok change khai manjakho. Hakhe borok mai chaphaikra kha yang cholai tong songmani bagwi. Da tos dang, tos dang ne tem. Ma ko jang rum rai. Ai motka kuwa bising ni hai tong kha. Rum thung ni khai mang kha kono na. Motka kuwa bising ni hai tong kha. Kaham. Thang pai kha. Bebakno good morning. Tini hinkhe ang thangnai breakfast khaiwi Maggi se tini ani. Hinkhe ang papa Maggi chai ma thangnai chini 8ta ni simi program. Not how it will stop the sustain. Mi, re, so, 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 you say like this. But if there is continue, high frame, mi, re, so, so, like this. Now, Tabuk hwnkhe chwng kisa rest mankha, hwnkhe chwng lengra paiwi tei waisa chwng suru khai chwraio nai, hwnkhe no paijak jora nai tongdi tini ni vlog no. Chwng cha nwngna nai tongo phungni. Khe nw photo rok nw ready rok khai tongdi. Now, chwng chikonte chini sir phailani yapharnai, I request to our sir fellow, please come forward. Belai khe hambai. Belai khe hambai, chwng kha khlaio chini October 27, 28, 29 chini youth meet. Amsa swkang chwng taibo omo hai rehearsal rok chwng khlai lai khe hamya. Aswk no hambai jotono no. Tini ni rehearsal chini paikha tabuk. Hwnkhe pai ang no thai tongo. Moyang songni mangso tubumon. Hwnkhe no soitwi soitwi. Hwnkhe chini video nai tong bai nongno hambai. Umai sokha. Watwi phano, watwi kisa kisa phai tangwi umai soknai. Tak no soi fresh rok wngwi, hwnkhe sari girja rok thangnai ta. Hwnkhe nongno nai tongmani bai hambai. Hwnkhe ko dodi, dodi. Dodi, dodi, dodi. Ayo, phaikha, phaikha, bubu phaikha. Ako nai di, mangsa chamchung cham. Cha. O, tum khai kai khai tum.